ngaihsutin nei unla, leinuai a om thute ngaihsutin nei kei un. Late number 25, tang 4-na, Topa aw, na zia na tong aw thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Rom a lian 6, a neu 23, bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tantungna ahi hi. Isaiah a lian 41, a neu 13, lau kei in, nang mah kong huh ding hi. Paunak a lian 23, tang 17-na, mawhnei mite engkha kei inla, Topa zahtakna zui paisuak in. Joshua a lian 1, a neu 9, tha inla hang in, lau kei inla lungkia kei in, bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Efesa a lian 2, a neu 32. Khat le khat na kihehpih un. Late number 23, tang 2-na, lo nawhna ah kei hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Matthai a lian 6, a neu 26, vana leng vasate ngaihsun ni uh, vana om na Pa un tuate a vak hi. Late number 23, tang 6-na, hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Late number 73, tang 1-na, Pasian hoih takpi hi. Paunak a lian 30, a neu 5. Topa in a thugen khempeuh a manna laktel a, amah a belte adingin kidalna lum ahi hi. Matthai, Late number 121, tang 5-na, Topa hong huh dingin na kiangah a om hi. Jeremiah a lian 32, a neu 17, Topa Pasian, nangmah vanpi le na khut tawh vantung le leitung na bawl khin zo hi. Nang adingin a haksa lua khat beek om lo hi. Rom a lian 12, a neu 10, unau ki-itna lungsim nei inla, khat le khat kizahtak bawl ding lamzang kidem un. Rom a lian 8, a neu 12. Tua ahih ciangin lawmte aw, i pumpi deihna bangin zui-in gamta ding a kiphamawh hi lo hi. Efesa lian 4, a neu 32. Khat le khat na kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw un. Late number 103, tang 11-na, vantung pen leitung panin a san mah bangin ama zahtakte tungah a itna kip lianin sang mahmah hi. Jeremiah lian 32, a neu 17, Topa Pasian, na mukbangpi le na khut tawh vantung le leitung na bawl khin zo hi. Amah nang a dingin a haksa khat bek om lo hi.